Mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk, Marilah sampaikan kemuliaan Yerusalem ke seluruh dunia. Tuhan Bapa telah memberi kita banyak berkat selama ini. Jadi saya percaya bahwa gereja Tuhan akan terus meloncat kuat menuju syurga yang kekal, bahwa bimbingan Bapa Kristus Ansang Hung dan Ibu Syurgawi Yerusalem baru. Tajuk khutbah hari ini, marilah kita sampaikan kemuliaan Yerusalem ke seluruh dunia, mengandungi kehendak penting Tuhan yang memberi kita amanah pada zaman ini. Tuhan telah menyatakan anak-anaknya, Tuhan Ibu pada zaman ini. Melalui wahyu Rasul Yohanes, kita dapat melihat babak perang rohani yang besar. Dalam peperangan itu, ada perempuan, keturunannya yang lain, dan musuhnya yaitu naga. Menurut buku Wahyu bab 12, naga itu melambangkan syaitan. Tuhan memberitahu kita bahwa akan ada perang rohani besar melawan si iblis syaitan dan para pengikut. Untuk masa yang lama, penganut agama di dunia menganggap Tuhan hanya sebagai Tuhan Bapa. Jadi apabila kita melihat babak dalam buku Wahyu bab 12, ada sesuatu yang kurang dalam pendapat mereka. Bagi orang yang tidak mengetahui kewujudan Tuhan Ibu, mereka tidak dapat memahami sepenuhnya makna sebenar babak yang digambarkan dalam buku Wahyu bab 12. Akibatnya, mereka berkata, Tuhan telah memerintahkan supaya buku Wahyu dimeteraikan. Jadi itu bukanlah sesuatu yang boleh dikatakan oleh sesiapapun. Namun, Bapa Syurgawi Ansang Hung menyatakan kita sejelasnya bahwa kita pasti ada Ibu Syurgawi. Kita dapat faham dengan mudah melalui firman Tuhan dalam buku Galatia bab 4 ayat 26 dan buku Kejadian bab 1. Bukankah itu sudah direkodkan dalam Alkitab sebagai bukti? Ada tertulis bahwa sistem bumi ialah gambaran dan bayangan daripada sistem syurgawi. Apabila kita melihat sistem keluarga bumi, kita tahu bahwa pasti ada ibu dalam sistem keluarga syurgawi. Dalam sejarah penciptaan Adam dan Hawa, Tuhan menciptakan perempuan Hawa daripada tulang rusuk Adam. Adam berkata, inilah dia, tulang dari tulangku dan daging dari dagingku, dan mengisytiharkan bahwa dia akan menjadi ibu semua yang hidup. Kita dapat lihat dalam buku Kejadian. Kalau begitu, mengapakah Tuhan Bapa tidak menyatakan ibu dengan lebih jelas pada zaman Bapa, tetapi hanya menyebutnya dalam Wahyu Yohanes? Akhir zaman yaitu zaman Roh Kudus adalah penting. Pada zaman Roh Kudus, di manakah semua orang yang tidak berdiri di sebelah Ibu Syurgawi? Rasul Yohanes menulis dalam buku Wahyu bab 12 bahwa mereka akan berdiri di sebelah syaitan. Sebab itulah ramai nabi palsu dan Kristus palsu muncul pada zaman ini. Pada masa seperti ini, umat syurgawi harus berdiri di sebelah mana? Apakah firman Bapa kepada kita supaya kita selalu berdiri di sebelah Ibu Yerusalem syurgawi? Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut Ibu. Dengan meninggalkan firman yang jelas seperti itu, Tuhan Bapa menyatakan bahwa kita harus berdiri di sebelah siapa yang akan mencapai kemenangan rohani. Jadi, orang yang ingin menerima kehidupan dan memasuki syurga harus datang kepada siapa? Mereka harus datang kepada Ibu Syurgawi. Bukankah ini terkandung dalam firman roh dan pengantin perempuan buku Wahyu bab 22 ayat 17 yang berkata, marilah.
Bapa Syurgawi risau bahawa anak-anaknya mungkin tidak dapat membeza dalam perang rohani besar yang berlaku pada akhir zaman. Jadi dia menyediakan kita fakta bahawa tempat Ibu Syurgawi tinggal ialah Sion. Tempat yang ada Ibu ialah Ibu pejabat. Dan tempat yang Ibu tinggal ialah tempat perlindungan keselamatan. Jadi semua manusia harus datang kepada Ibu bapa meninggalkan ajaran ini sebelum dia naik ke syurga. Dengan menyimpan mesej yang jelas ini dalam hati, mari kita lihat babak dalam buku Wahyu bab 12. Buku Wahyu bab 12 ayat 17. Bab 12 ayat 17. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi. Menurut ayat 9, naga itu merujuk kepada siapa? Dan naga besar itu, si ular tua, yang disebut iblis atau syaitan, yang bagaimana menyesatkan seluruh dunia, dilemparkan ke bawah. Ia dilemparkan ke bumi, bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya. Walaupun perang rohani besar ini tidak kelihatan dari luar, Tuhan memberitahu kita sejelasnya melalui buku Wahyu bab 12 bahawa pasti akan ada perang besar antara kuasa jahat dengan keturunan perempuan yang lain, yaitu orang yang menuruti semua ajaran Ibu Syurgawi. Mari baca sekali lagi. Bab 12 ayat 17. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi. Naga itu marah kepada siapa? Kepada perempuan itu. Perempuan itu berkaitan dengan ramalan dalam buku Kejadian bab 3. Jadi mari kita lihat babak ini. Kemudian kita pergi ke buku Kejadian. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti hukum-hukum Tuhan dan memiliki kesaksian Yesus. Dan ia tinggal berdiri di pantai laut. Dalam Wahyu Rasul Yohanes, mengatakan sebuah perang rohani. Dan umat Tuhan yang akan diselamatkan pada akhir zaman harus menjadi keturunan lain perempuan itu. Jika tidak, mereka semua akan berdiri di sebelah siapa? Mereka pasti akan berdiri di sebelah naga itu, yaitu syaitan. Sebab itulah Bapa tidak menyatakan Ibu Syurgawi pada zaman Bapa atau zaman anak, tetapi pada akhir zaman yaitu zaman Roh Kudus. Dia mengajar anak-anaknya dengan jelas tentang jalan ke syurga yang kekal dengan berkata, Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut Ibu. Kalau begitu, buku Wahyu bab 12 ayat 17 dalam Wahyu Rasul Yohanes berkaitan dengan apa? Mari kita lihat buku Kejadian bab 3 ayat 15. Ayat 15. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan meremukkan tumitnya. Inilah babak Tuhan menghukum ular yang menggoda Adam dan Hawa. Sini, aku merujuk kepada Tuhan, dan engkau merujuk kepada ular. Tuhan berkata bahawa dia akan melakukan apa? Dia akan mengadakan permusuhan antara ular dengan perempuan. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan meremukkan tumitnya. Jika begitu, siapakah perempuan yang disebut dalam buku Kejadian? Hawa. Seperti yang kalian tahu, Hawa diciptakan daripada tulang rusuk Adam, bukan? Mari kita lihat firman Tuhan tentang Hawa dalam buku Kejadian bab 2 ayat 20.
2장 20절에 가서 함께 확인해 보도록 하겠습니다. Bab 2 ayat 20. Manusia itu memberi nama kepada segala ternak, kepada burung-burung di udara, dan kepada segala binatang hutan. Tetapi baginya sendiri, ia tidak menjumpai penolong yang sepadan dengan dia. Lalu Tuhan membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan mengambil salah satu rusuk daripadanya, lalu menutup tempat itu dengan daging. Dan dari rusuk yang diambil Tuhan, dari manusia itu, dibangunnyalah siapa? Seorang perempuan. Lalu dibawanya kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, inilah dia, tulang dari tulangku, dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan, sebab ia diambil dari laki-laki. Siapakah nama perempuan yang diciptakan daripada tulang rusuk Adam? Hawa, betul? Mari kita pergi ke bab 3 ayat 20. Bab 3 ayat 20. Manusia itu memberi nama Hawa kepada istrinya, sebab dialah yang menjadi siapa? Ibu semua yang hidup. Siapakah yang Tuhan ramalkan akan menjadi musuh Hawa, istri Adam? Ayat 15. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini. Siapakah yang akan menjadi musuh Hawa? Ular. Jadi syaitan dan Hawa tidak akan bersama sampai hari yang terakhir. Dalam buku Wahyu bab 12 ayat 17, naga itu marah kepada siapa? Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain. Ditulis seperti itu. Melalui Wahyu Rasul Yohanes, Tuhan memberitahu kita apa yang akan berlaku pada akhir zaman. Kita harus selalu berada di sebelah siapa? Tuhan. Mari memahaminya dengan lebih mudah. Roh dan pengantin perempuan berkata, barang siapa yang haus dan mahu, hendaklah ia datang kepadaku. Alkitab menyatakan kita seperti ini, bukan? Maksudnya harus berdiri di sebelah Tuhan. Akan ada perang rohani yang besar seperti itu. Apabila Tuhan memisahkan domba dari kambing, dan orang yang akan diselamatkan daripada orang yang tidak, kita harus berdiri di sebelah siapa? Kita semua harus berdiri di sebelah ibu. Jadi untuk anak-anak Tuhan menyampaikan kemuliaan Yerusalem ke seluruh dunia, Tuhan memberitahu mereka melalui firman Alkitab bahwa ibu syurgawilah satu-satunya musuh rohani iblis. Sama seperti Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, dan Petrus mengikut Yesus. Bapa juga memberi kita teladan dengan berkata, aku mengikut ibu. Untuk kita anak-anak mengetahui kewujudan ibu. Jadi untuk menerima kehidupan kekal di syurga abadi, kita harus memahami dan menyadari kewujudan ibu syurgawi. Betul? Sebab itulah Tuhan datang ke bumi ini pada zaman Roh Kudus dan memberitahu kita tentang kewujudan ibu. Bukan? Mari kita lihat buku Yeremia, bab 3 ayat 17. Buku Yeremia, bab 3 ayat 17. Pada waktu itu Yerusalem akan disebut apa? Tahta Tuhan. Dan segala bangsa akan berkumpul ke sana demi nama Tuhan ke Yerusalem. Dan mereka tidak lagi akan bertingkah langkah menurut kedegilan hatinya yang jahat. Pada masa itu kaum Yehuda akan pergi kepada kaum Israel. Dan mereka akan datang bersama-sama dari negeri utara ke negeri yang telah kubagikan kepada nenek moyangmu menjadi milik pusaka. Semua bangsa akan berkumpul ke mana? Ke Yerusalem. Ini ialah rancangan ramalan Tuhan yang akan dipenuhinya pada tahap terakhir kerja penebusannya. Mari kita lihat ramalan dalam buku Yesaya, bab 60 ayat 1.
Bab 60 ayat 1. Bab 60 ayat 1 tertulis, Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi, dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu, dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu, dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Ayat 4. Angkatlah mukamu, dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Buku Yesaya bab 60 adalah tentang kemuliaan yang akan diterima oleh Yerusalem pada masa depan. Bukan? Mari kita lihat ayat 4 sekali lagi. Angkatlah mukamu, dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Menurut buku Galatia bab 4, Yerusalem merujuk kepada siapa? Jadi ini bermaksud, semua berkumpul kepada ibu. Buku Yeremia bab 3 ayat 17 juga berkata, segala bangsa akan berkumpul ke Yerusalem. Semua orang yang akan diselamatkan akan datang kepada siapa? Ibu Yerusalem. Sebaliknya, orang yang gagal berbuat demikian akan diletak di bawah kuasa syaitan. Menurut buku Wahyu bab 12 ayat 17. Mari kita lihat buku Yesaya bab 60 ayat 4. Angkatlah mukamu dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Seperti ini, Alkitab dan para nabi telah pun meramalkan bahawa semua bangsa akan datang ke Yerusalem. Ayat 8. Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya? Nabi Yesaya hidup kira-kira pada tahun 700 sebelum Masehi, yaitu kira-kira 2700 tahun dahulu. Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya? Mereka ialah anak-anak syurgawi yang sedang berkumpul dari seluruh dunia ke pangkuan ibu Yerusalem syurgawi pada zaman ini. Ayat 12. Sungguh, bangsa dan kerajaan yang tidak mau mengabdi kepadamu akan bagaimana? Lenyap. Seperti yang tertulis dalam buku Wahyu bab 12 ayat 17. Apabila dua kekuatan, yaitu perempuan dan keturunannya, serta naga dan pengikutnya, berlawan satu sama lain di dunia rohani. Apakah yang akan terjadi kepada orang yang gagal datang kepada ibu Yerusalem syurgawi? Sungguh, bangsa dan kerajaan yang tidak mau mengabdi kepadamu pasti akan bagaimana? Lenyap. Bangsa-bangsa itu akan dirusak binasakan. Inilah ramalan Alkitab dan para nabi. Ayat 14. Ayat 14 tertulis, anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk. Dan semua orang yang menista engkau akan sujud menyembah telapak kakimu. Mereka akan menyebutkan engkau kota Tuhan, Sion milik yang Maha Kudus, Tuhan Israel. Mari pergi ke ayat 20. Bagimu akan ada matahari yang tidak pernah terbenam dan bulan yang tidak surut, sebab Tuhan akan menjadi penerang abadi bagimu dan hari-hari perkabunganmu akan berakhir. Apabila perempuan itu dan keturunannya yang lain melawan naga dan pengikutnya, sama ada kita berada di sebelah ibu syurgawi atau naga, boleh dianggap sebagai kriteria utama dan standar terakhir untuk keselamatan. Namun, kini ada orang yang tidak menerima ibu Yerusalem syurgawi. Walaupun ada banyak ramalan direkodkan dalam Alkitab, ada banyak yang tidak dapat menerima Tuhan. Menurut misi Elia, Bapa membuktikan bahawa seorang penyelamat lain akan datang selepas dia. Pada tahun 1955, dia memberikan mesej yang begitu jelas
dalam buku membuka meterai 7 guru dan meninggalkan ajaran penting. Elisa mengikut Elia dan aku mengikut ibu. Pada zaman ini, kita harus berada di sebelah siapa? Naga dan pengikut-pengikutnya dikatakan berdiri di pantai laut untuk berperang melawan perempuan itu dan keturunannya yang lain. Secara ringkas, jika perempuan itu dan keturunannya berdiri di sebelah kanan, serta naga dan pengikutnya di sebelah kiri, kita harus pilih untuk berdiri di sebelah mana? Buku Wahyu bab 12 memberi kita jawaban. Jadi sesiapa yang haus harus pergi ke tempat yang ada roh dan pengantin perempuan. Di manakah itu? Sion. Inilah babak ramalan yang mengajak kita bahwa kita harus cepat kembali dan memasuki Sion. Tuhan telah menunjukkan perkara ini dalam buku Kejadian bab 3. Agar kita tidak hilang keselamatan syurga yang disediakan Tuhan pada zaman Roh Kudus, Alkitab yang berfungsi sebagai kompas dan panduan rohani memfokuskan Ibu Yerusalem Surgawi. Alkitab bertujuan untuk semua orang mencari dan menjumpai Ibu Surgawi. Jadi dalam buku Yesaya bab 60, apakah yang Alkitab kata kita harus lakukan tanpa menyembunyikan cahaya kemuliaan Yerusalem? Kita harus memancarkan cahaya itu. Mari kita pergi ke buku Yesaya bab 62. Buku Yesaya bab 62, ayat 6. Di atas tembok-tembokmu, hai Yerusalem, telah ku tempatkan pengintai-pengintai. Sepanjang hari dan sepanjang malam, mereka tidak akan pernah berdiam diri. Hai kamu yang harus mengingatkan Tuhan kepada Sion, janganlah kamu tinggal tenang. Dan janganlah biarkan dia tinggal tenang, sampai ia menegakkan siapa? Yerusalem. Dan sampai ia membuatnya menjadi kemasyhuran di bumi. Sepanjang hari dan sepanjang malam, mereka tidak akan pernah berdiam diri. Apakah yang Tuhan minta daripada para pengintai di tembok Yerusalem? Apakah yang harus mereka lakukan demi kemuliaan Yerusalem? Mereka harus menginjil kepada semua orang. Adakah Tuhan menyuruh mereka menutup mulut dan berdiam diri? Tuhan menyuruh mereka nyanyi dan beritakan kemuliaan Yerusalem tanpa berdiam diri. Inilah misi yang harus kita jalankan pada zaman ini. Sudah tentu, kita memberitakan hari Sabat, Paskah dan Perjanjian Baru. Namun, jika dunia dibahagikan kepada dua pihak, Tuhan dan syaitan, kita harus berdiri di sebelah siapa? Tuhan telah membangunkan anak-anaknya dengan jelas. Kita harus sentiasa berada di sebelah siapa? Tuhan. Tapi yang mana satu Tuhan? Kita harus selalu berada di sebelah Tuhan Ibu. Rasul Yohanes menemui kebenaran ini melalui Wahyu. Kemudian dia merekodkan dalam buku Wahyu bab 12 ayat 17, bahwa perempuan itu dan keturunannya yang lain berdiri untuk melawan naga yang berdiri di atas pantai laut, bukan? Dalam buku Kejadian bab 3, Tuhan mendedahkan hubungan antara perempuan dan keturunannya dengan ular dan keturunan ular. Semua anak Sion di seluruh dunia dan orang di dunia harus dengar semua ajaran Tuhan Ibu yang telah datang ke bumi ini sebagai ibu semua yang hidup pada zaman Roh Kudus. Bapa Surgawi juga berkata, aku mengikut Ibu dan membuka jalan untuk membimbing kita kepada Ibu Surgawi. Mari kita ikut jalan itu agar kita menerima hak penuh untuk memasuki syurga. Syaitan selalu menghalangi kita dalam pelbagai cara agar kita tidak ikut ajaran Ibu Surgawi. Akan ada kerja halangannya. Namun setiap kali perkara ini berlaku, apakah yang harus kita buat? Kita harus merenungi dengan betul ajaran Bapa yang kuat. Aku mengikut Ibu. Jika kita ialah anak Tuhan, maka kita pasti akan kembali kepada siapa? Kita semua akan kembali ke pangkuan Ibu Yerusalem Surgawi. Kira-kira 2.700 tahun yang lalu, Nabi Yesaya melihat babak ini dan Rasul Yohanes juga. 66 buah buku Alkitab ialah firman Tuhan.
Tuhan telah menyatakan kehendaknya kepada para nabi kadangkala melalui wahyu, kadangkala melalui suaranya secara langsung, dan kadangkala melalui ilham. Kita harus menyadari bahwa Tuhan telah menyampaikan kehendaknya kepada kita melalui semua cara ini. Jadi ini ialah rekod Tuhan, bukan rekod para nabi. 하나님의 기록입니다. Para nabi menyalin rekod Tuhan bagi pihak Tuhan, bukan? Haruskah kehendak Tuhan dipenuhi pada akhir zaman? 있어야 됩니까? Adakah itu sesuatu yang boleh berlaku atau tidak? Ramalan harus dipenuhi. 있어야 될 일, Ini ialah perkara yang harus berlaku dan harus dipenuhi. 일들입니다. Kalau begitu, kita harus sentiasa bertanya kepada sendiri. Kita harus berdiri di sebelah siapa? 그 방향과 Marilah kita semua bersungguh-sungguh menjadi pengintai tembok Yerusalem, 하나님께서 이 menetapkan hala tuju dan minda dengan betul, 일에 agar kita mengambil bahagian kerja keselamatan 깨닫지 yang dipimpin oleh Ibu Yerusalem Surgawi. 가르침과 깨우침을 주어서 Marilah kita memanfaatkan dunia dan menyampaikan ajaran serta kesedaran yang betul kepada orang yang belum sedar, 군의 역할을 supaya semua orang kembali ke pangkuan Ibu Surgawi. 모두가 또 되기를 부탁드리겠습니다. 그렇게 해서 Dengan berharap bahawa kita akan cepat mencari semua anak surgawi yang hilang di bumi ini, 찾아서 agar semua ahli keluarga surgawi kita kembali ke tanah air surgawi yang kekal, bersama dengan Ibu Surgawi. 부탁드리면서 Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian terima kasih.